Pasian hong itna. Lai Siangtho mun khat sim phot ni, John a lian 3 a neu 16. Pasian in leitung mite it mahmah ahih manin a Tapa a um mi khempeuh kisia lo a nuntak tawntungna a ngah nadingin khat bek a neih a Tapa a pia hi. Hih Lai Siangtho kammal in ah Pasian in leitung mite bangzah ta a hong it cih pen hong kilangsak hi. I lung zong hong nuamsakin thakhauhna zong hong pia hi. Tua hi in ah Pasian in a Tapa khat neihsun leitung mite adingin ah bangci piak a hong piak manin ah bangzah ta a na sa ding cih pen kuamah in thuktakin ah i ngaihsun ngei kei hi. A zenzen in ah Pa Pasian in ah a Tapa hong pia lo hileh leitung mite bangci nuntak ding, bang suak ding cih pen deih phatak ngaihsun leng dahhuai mahmah hi. A lauhuai, a lipkhaphuai, a dipkuathuai mahmah thu hi napi in ah eite in ol ngaihsut, zangkhai ngaihsut in ah Pa Pasian in a Tapa hong piak mah ding hi lel hi lo maw? Ahi mah ding hi. A tavuan hi ve, a ci bang kek khat in ah i ngaihsun thei kha hi. A taktak in ah Topa Jesu le leitung mite mawhna a kisaina, a kimematna bangmah om lo hi. Leitung mite thuak ding, sih ding tangin ah a thuak nading, a sih nading thu cinvom cia zong om lo. Hong pai kei henla, hong tan kei leh zong ama dinga phatmawhna bangmah om lo. Pasian in Adam le Eva tungah sia le pha khentel theihna singgah na ne kei, na nek uh leh na si ding uh hi. Piancil a lian 2 a neu 17 ah hong cih thei gegu napi in ah i nek teitei, ne teitei i hih manin ah hih sihna tungtangah Pasian i mawhsak nang thu bangmah om lo. Kuama bawl a a kisia hi lo, ei le ei kibawl a a kisia hi lel hi a. A siangtho kilkel paubanna nei lo Pasian tanu tapa i hih kim lai thuman lohna hangin ah mawhna tawh a kidim, a kihuai mahmah dawimangpa tanu tapa i suak hi. Tua hi in ah mihingte dawimangpa khut sung pan i suahtak kik theih nadingin lampi om nawn lo. Lametna kici khempeuh bei ta. Sihna hell sungah a tawntung gimna i thuak ding lo ngal a dang bangmah om nawn lo. Ahi zongin ah itna tawh a kidim Pa Pasian in leitung mite pen leivui tawh a bawl hi a, thanemna nei uh ahih manin mawhna sung a tungkha uh hi. Tua ahih manin ah dawimangpa khut sung pan amaute a honkhia dingin ka tapa ka sawl ding hi ci-in ah a tapa leitungah hong sawl in ah hong honkhiasak hi. Kawlte in ah ngui myo lian, ngui myo lian ngui neh laih, hli myo lian hli neh laih a cih bangmah in ah mihingte in i tan i mansuah kha nuntakna pen Topa Jesu in a nuntakna tawh hong deihsak ahih manin ah kha nuntakna a ngah kik hi. Pasian in leitung mite tungah bangzah takin hong itna, itna hong nei hiam cih i mu tek ding hi. Hih tawh kizui in ah tangthu khat gen ni. Nidang lai in ah America gam khuapi khat ah lei minthang mahmah khat om ahi ve. Tua lei nuai-ah tembaw a pai ding ciangah a lei a lang le a lang tuakah kikhen in ah kihong to. Tua khit tak ciangah meileng a pai ding ciangah a lei pen kiphah leuleu in kipeh kik hi. Tua lei pen Mister John a kici engineer khat i uk ama cin ahi ve. Sani ni sangkhak ni khat Mister John i tapa a pa nasepna hong pai in ah setpi inn sungah bawh lungsui a kimawl in ah om ahi ve. Tua bang a om laitaka meileng in a gamla mun muhkhopna pana a hawn hong mut ziahziah ta. Mister John in leipi khesuk le a tapa khat bekbek a neihsun setpi in gawizan ding. Lei khesuk kei le lah meileng le meileng sungah a tuang khempeuh tuipi sungah kilawnsuk mang ding, sisuk tumsuk ding. Lei kesuk kei leh tua bangah a si mi khempeuh gun sungah kidenna a vek uh a si khin ding hi. Mi khempeuh gunpi sung kidenna in a vekpi uh a mangthang gai. Meileng hong nai tektek ta, a tapa lah set inn sungah kimawlin nuamsa mahmah a om lam Mister John in a muh ciangah a lungkham lua kisa. A khol nel bang kai kei a vei le a takah meileng angel, a tapa angel leikhiat suk loh ding pen amah le amah in khentat thei lua lungngai a om. Meileng lah hong nai semsem, meileng tunga tuangten lah a lei kikhesuk lo ahih maninah bangcih peuhmah ding ci khuadak kei dah lua a lungkham mahmah. Tua laitaka Mister John inah bangbang hitaleh mi tampi sih sanginah ka tapa si zaw mai hen cin mitsi niainuai kawma a lei damtaka hong khesuk diaidiai ta. Tua ciangah a tapa in, "Pa aw, pa aw, hong un in," ci-a a ta otna la za ciaiciai ta. Setpi in a tapa gawizan ziahziah, set sungah khempeuh a si le nai tawh kidim. Lei a khiat suk cianginah meileng nuamtaka pai. Khualzin mite lungdam thei mahmah uh hi. Ahi zonginah leiukpa Mister John ahileh a tapa a sihsuah maninah bangzah ta dah, bangzah ta lungleng khuangai in om cih pen tua meileng tunga tuangten thei peuhmah lo hi. Leiukpa Mister John pen Pasian hi a, a tapa in Topa Jesu hi. Meileng in leitung hi a, khualzin mite pen ei leitung mite hi hi. Nakpi takin ka lungdam hi.